Tribunál Distritál Dili sei halo apresiasaun ba rekerimentu husi Ministériu Públiku relasiona ho relatóriu teste ba matéria droga ho tipu pil ekstasi husi Laboratóriu Badan Narkotika Nasionál Indonézia. Kazu droga ne'e deskonfia komete husi arguidu JGB ne'ebé antes ne'e haruka kazál timoroan ne'ebé daudaun ne'e kumpre hela prizaun iha Indonézia. Lori ekipamentu printer ne'ebé tau droga iha laran ba NTT, Indonézia, liuhusi fronteira Mota-Ain. Tuir informasaun ne'ebé esi husi prokuradór titulár ba kazu refere hateten, tuir loloos ohin kontinua ree alegasaun, maibé tribunál husu Ministériu Públiku atu aprezenta relatóriu ba teste droga ne'ebé arguidu JGB haruka ba Indonézia, hodi halo apresiasaun, no mós juís koletivu la preenxe tanba férias judisiáriu. Aleinde ne'e, Ministériu Públiku mós husu tribunál atu halo ree alegasaun tanba relatóriu ba teste matéria droga ne'e pozitivu. Tanba ne'e, tribunál deside adia ba loron 31 fulan ne'e hodi kontinua julgamentu. Antes ne'e, iha loron 4 fulan Agostu, liuhusi prokuradór titulár Luis Hernânio Rangel, iha alegasaun solisita ba tribunál atu aplika pena efetivu tinan 15 ba arguidu JGB ne'ebé deskonfia komete krime tráfiku ilísitu ba droga ne'ebé antes ne'e haruka kazál timoroan lori pil ekstasi ho totál musan 4874 sai husi territóriu Timor-Leste ba Indonézia iha tinan 2019. Carrinho dos Santos, Dilma Suzeti, GMN.